baha di e bus. Dus bo por djis wak, e ta un mini tour di 15 minuut y lo tin guianan, coleganan di nos, cu ta bay fungi como tour guide y nan ta bay splica kico e hendenan ta wak. Dus e ta hopi interesante. Si nunca bo no tabata den nos plantanan, sigur nos por recomenda pa bishita nos. Mi ta kere si bo no trahado, bo no den planta. Pero No, wel, toch si, pasobra nos tin tournan, tour djaweps. Tour djaweps nos tin tour den planta y e ta wordo bon bishita pa scolnan y pa vooral pa turistanan tambe. Dus lo tin hendenan cu toch a yegi bay, pero ja, no tur hende sa di dje. Si, maar een open dag. Correcto. Y e open dag esaki ta gratis? Si. E ta gratis, si. E ta gratis. E ta di 9 or di mainta pa 2 or di merdia y e ta pa tur edad. E ta Mucha pa tambe por mucha bay. chikito, pa adultonan, hobennan, vooral e hobennan cu ta haci werktuigbouw cu elektro, ICT, pa nan e lo ta hopi interesante, pero tambe pa hendenan cu eigenlijk nunca a para keto na kico e produccion of e desalinacion di awa ta encera, dus cu ta coy awa di lama y saca e salo for di dje, haci e awa di bebe, pa nan e por ta super interesante. Nos ta bay tin demostracionnan di e proceso di awa, pero tambe e proceso di produccion y nos ta bay explica na un manera simpel. Pasobra e ta un tecnica hopi complica y hopi biaha mi coleganan tambe ta bisa mi, "Asha, bo ta haci mane cos y ta ca tur hende por hacié." Pero ja, di otro banda, si bo no explica na un manera simpel, e ora ningun hende no ta comprende. No, correcto. Si. Anto, mi ta comprende, mi lo asumi cu tin reglanan e dia aki di e open dag. Kico ta algun di e reglanan cu mester tene cuenta cune? Si, e reglanan principalmente ta cu nos lo tin, nos security lo tin e derecho pa check e tasnan, dus pa wak si, ja, si tur cos ta na ordo, pasobra nos no por risca cu tin cosnan cu ta bay sucede riba tereno. Y tambe, cos hopi importante, bo no mag di ta bou di influencia di ni alcohol, ni ningun tipo Nada. di droga. Substancia prohibi. Ja, dus esey ta basicamente locual ta e reglanan. Awo, ban bisa mi ta bayendo open dag y mi a caba di cumpra un cas of mi ta construyendo un cas. Mi lo por riba e dia ey puntra e preguntanan cu kisas un hende lo ke sa, por ehempel e water connection, con largo esey ta bay dura, kico ta e ruta cu mi tin cu cana. Si. Esaki? Si, Bon, sigur. Sigur mi ta kere cu esaki ta hopi importante, preguntanan sigur cu ta bon pregunta. Si, ta bay tin e oportunidad, pasobra nos ta bay tin diferente expo durante e open dag aki. Tur e departamentonan, nos tin e departamento di waterdistributie, e departamento di laboratorio, departamento di produccion di awa mes, departamento di produccion di coriente, dus ta bay tin e departamentonan concerni. Como abo como bishitante lo por haci bo pregunta riba e parti di coneccion di awa, como ta registra tambe ariba webcare. Algo cu nos tin cu menciona tambe pa tur e bishitantenan cu ta bin y nan registra ariba e sistema digital di webcare, tin e oportunidad ta participa pa gana 75 florin durante e evenemento pa loke ta e ariba recibo di awa. Importante ta pa Nos sa ku den komunidat tin e pregunta ariba e kalidat di awa. Hopi bia nos ta skucha nos ta kumpli ku e kalidatnan di awa, e standardsnan internashonal. I e pregunta ta bin hopi biaha si e awa ta kumpli ku e tin e mineralnan sufisiente ku ta eksihí, ku ta kumpli kuné. I nos sa ku ántes nos a wòrdu eduká na skol ku awa ta pasa den un koralbak. E pa e haya su mineralnan y pa asina aki e sigui su proceso te ora cu e yega na bo kramchi di cas. Awe, na 2024, nos tin un planta nobo, laga nos pone asina aki, e ta un sistema nobo con esaki ta tuma lugar. Nos no ta pasa e, e, nos no tin e koral baknan cu e koralnan grandi mas. Esaki e tin di ber cu antes bo ta saca e koral for di lama. Y e tin hopi proteccion awoki pa flora y fauna y e no ta ta responsabel pa sigui hacié di manera ey. E nos ta usa si ke ta bay coral pero un otro forma. Piedranan mas chikito. E ta bin den un un baki, pa mi por simplifiké, un un rimenbak nos ta yam'é, i eiden e ta pasa pa e haña su mineralnan i sigui e proseso. Dus tin un diferensia entre kon e tabata ántes i kon e tabata awó i e téknikonan lo splika kon e proseso aki ta i si bo wak bon nos tin e mesun smak di awa. Kisas hende ta e pensamentu ta keda kambia pero e ta mesun kos i nos ta kumpli ku standardsnan hopi haltu internashonal pa e kalidat di awa ku nos ta deliver pa e komunidat. Mane pa nos e awa di Aruba no tin smak pero Aruba bai bo pone merka bo ta mane bo ta sinti mane e smak mane di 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 klor. klor dikon? No pasobra atrobe e ta depende e tipo di planta ku ta usa pa produsí awa. I nos tur sa ku por ehèmpel na paisnan grandi afó nan ta saka awa for di riu, diferente otro forma ku nan ta destilá nan awa pa por produsí e awa pa e nan pa komunidat den e kaso aki na Aruba nos ta rondoná rònt di lamá i nos awa ta wòrdu saká kompletamente dor di lamá e tin un proseso ku ta pasa dor di diferente filter. E filter e tin su proceso di saca tur loke ta e parti dañino, e parti salo, tur loke ku por ta e bacterianan ku tin den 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 lama, den e awa, pasobra tur esaki tin e ta procesa ful esaki i saca esakinan, separa nan for di otro i despues manera ku mi a splica un rato pasa, pasa dor di e coralnan chikito, nos pone esaki aki, pa duna e mineralnan. I sigui su proseso pa te ora ku e yega na e komunidat. Esnan bo kramchi di bo kas. Ki proseso ke salo? E ta wòrdu saká kompletamente for di di dje. E manera ku saka e salo, esaki tin un proseso ku nos ta waste bèk pa laman. Sí, pero verdund, no? Verdund, korekto. I no den un shot, e ta bai den kantidatnan chikito. Sí. Korekto. Pero manera Gilmar ta splika, ful e proseso ei, nos lo tin un stand na e open dag. Ku ta splika tur e diferente fasenan di e desalinashon di awa. I esei ta awa, pero nos tin koriente tambe i ta bai tin un motor recip ku no ta den funshon mas i esei bo por bai wak di serka, bo por subi den dje asta. I lo tin nos koleganan ku ta bai splika kon e motor ta traha i bo lo bo por. Gewoon ya, e no ta sendí pasobra e ta hopi duro i e no ta safe, pero e echo ku nos tin un ku no ta den servisio, esei ta hopi atraktivo. I ku nos ta usa esaki pa training i e ta importante pa Aruba sa den ki forma web na e momentonan aki ta apliká pa nos por produsí koriente. Antes, nos ta papia 90 aña largo, web a produsí koriente ku loke nos ta yama boilers i turbina ku ta konosí. den pueblo. Correcto. Manera ku bo skucha di un blackout, nan bisa, ah, e boiler a kai. E turbina a a faya. Ta bera. Antes, esei pa 90 aña largo web a usa e metodo aki pa produsí koriente. Hoy, awe, nos ta usa e motornan recip. Nos tin un par di aña si ku nan, pasobra e tabata tin un kombinashon antes ku e boiler ku turbina, pero awor aki nos ta praktikamente. Laga nos pone 80% ariba loke ta e produccion ariba motornan recip. Nos tin otro metodonan tambe cu nos conoce na Aruba cu ta waterpit. Tambe nos tin e zonnepanelen cu tambe ta produci coriente. Tin lo tin informacion aki tambe pero interesante ta pa Aruba conoce con awe nos ta produci e coriente. E motornan nos a scucha den comunidad e motornan recip. Nan ta compara nan cu por ehempel motornan di auto. Meneer Delco. Pero grandi. Sí, i bo ta bai wak esei durante e open dag, no? Dus nos ta bai koe piesanan similar ku tin pa outo i nos ta bai pone nan banda di e mesun piesa ei pa e motor risi, pa bo por kompará kon grandi e ta i ya di ki magnitut nos ta papiando. Ki ora e open dag ta bai ta? Kon bo drenta trobe ta rekomendá di tin paña pegá? Bo sa Sí, bon bon pregunta. Sí, pasobra naturalmente e ta bai ta hopi kalor, dus nos ta bisa tur hende protehá bo mes kontra solo, bin ku un pèchi. No, esei sí no. Bin ku un pèchi, usa bo sunblock. No, paso safety no ta laga bo drenta. No, pero bin ku bo sunblock, bin ku bo bòter òf bo tèrmo tambe, pasobra nos ta bai tin all around e tereno, nos ta bai tin water coolers. Nice. Awa ta gratis, bo lo no tin mester di paga pa awa, pero nos kier ta kontribuí naturalmente na medio ambiente, dus bin ku bo mesun water bottle pa bo yena. E ta gratis, na momento ku bo yega, lo tin un poster ku un QR code. Anto e QR code ei bo por scan'e, anto yori ta habri un mapa di e evento. Anto yori bo por wak kua lokalidat tin na kua kaminda. Lo tin premio tambe. Dus lo tin un photo booth ku un banner masha leuk mes di e open dag. Anto si bo saka potret einan bo tag nos i bo post e riba nos social media. Yori bo tin chèns di gana water gift certificates. Pa muchanan nos lo tin na e stand di laboratorio, nan mes lo por traha molecuulnan di awa. Dus, Pa muchanan so? Pa bo hende grandi tambe por. Bo tambe ta mucha, no? Asking for a friend, asking for a friend. Asking for a friend. Yes. Bo por ta hende grandi pero bo ta keda ku e mucha Sí, den sí. Sí, bo ta saka e mucha den bo. Anto na Alblief? Mas ainda. Keda bo, keda bo, keda bo. Keda bo great, keda bo great Alex. Pero esei no papiando di laboratorio, den e laboratorio nobo lo duna mini tour tambe. Dus bo por drenta den e laboratorio anto einan nan ta splica bo tambe con nan ta test e awa y riba ki partinan nan ta test e. Y na customer service Si bo registrá pa Webcare, Webcare ta e portal di kliente unda bo ta wak bo kuenta di awa, bo konsumo. Si bo registrá einan, bo tin chèns di gana 75 florin di deskuento riba bo kuenta di awa. Awor si un kuenta di awa no ta 75 florin, no ta problema paso e resto ta keda riba bo account, anto ta dedusí kada biaha di bo siguiente kuenta di awa. Nos registrá riba Web. Webcare, sí. E portal di e cliente. Sí. Algo importante pa menciona di e parti laboratorio, cu ta hopi importante pa ora bo bishita e parti aki, e ta un laboratorio completamente nobo, manera cu Asha a informa, pero pa bo mira e proceso con laboratorio tambe ta controla nos awa. Nan tin un responsabilidad hopi grandi di keda controla e produccion di awa si e ta cumpli cu e standardsnan e minimo y sigur e calidad di awa. E ta hopi importante, ta bon pa nos menciona cu Aruba ta un un di e paisnan cu sigur tin standardsnan hopi halto pa loke ta entrega di e produccion di awa na e cliente. Y esaki tur esaki ta bon pa bo bishita pa bo sa kon e proseso ki ta i haya informashon i pakiko no hasi e pregunta pa pa asina aki bo sali for di kisas si bo tin un duda. Sí, i bo nos tin na e mesun lab pa muchanan pero muchanan grandi tambe nan por saka potret. Mi no miro ashar. Bo por saka potret style di laborant, no? Dus tin mane un backdrop ku bo ta hinka bo kabes aden, anto yori bo ta mustra ègt mane Ku bo ta traha aden. Aha, precies. Dus esei tambe ta hopi leuk. Mi sa ki pictures mi ta bai wak riba social media. Sí. Yes, yes, yes. I pa loke ta boso tin bar, kuminda, entertainment? Sí, bon pregunta. Sí, nos tin, nos a enkargá organisashonnan sosial i deportivo pa nan enkargá di e bar i kushina, anto asina nos a duna nan e oportunidat pa hasi fundraising pa nan klupnan, nan organisashonnan. Ban bebe. No, no, riba, no alkohòl, no. No. Ban bebe soft. Ban bisa ban bebe, pero bisa bebe kiko. Awo, komo bon rubiano bo pensa ku di biaha ta alkohòl. No, pakiko? Ta bon ku nos pone énfasis pasobra nos nos konosé E cultura Sí, correcto, correcto. Y, importante, nos tin un ATM riba nos tereno. Ke men, si bo a lubida bo cash, no problem, pasobra nos tin tur cos gecover cerca nos, no? Lo tin Kids Corner tambe, pasobra manera cu bo yega, nan ta wak, si bo mira e parti welcome ta practicamente bo ta yega na e food and beverage prome, bo lo mira un Kids Corner. E great di e dia aki tambe nos tin ku menshoná ku nos tin e músika tambe ku lo wòrdu deleitá dor di un agrupashon. formá di koleganan di web mes ku lo duna un bunita, e ta ègt nos tin no kere na web nos tin hopi koleganan empleadonan ku tin ku ta músiko i huntu si músiko. Boso tambe ta forma parti di e grupo aki di músika? Claro. Si claro nos ta forma parti. Boso ta bai canta? Boso ta bai canta? No canta. Of baila? Por ta baila. Si, y ta bai tin un grupo di folklore tambe cu ta bai haci baile di Deragai. Awesome. Dus pasobra ya, paso mañan ta Deragai. Correcto. Dus no, nos ta bai ambiente lo tin. Y ta Sigur, bon pa sigur. nos menciona tin un instancia tambe di di muchanan cu lo duna informacion ariba e trabounan cu nan ta haci. Dus fuera cu nos tin E instancianan social y deportivo cu ta recorda fondo. Esaki di manera cu web kier brinda e oportunidad pa e manera cu Asha menciona e instancianan aki por raise funds pasobra nos sa cu e retonan den loke ta e organisacionnan social y deportivo ta uno grandi y nos ta duna bek e ora tambe na nan e oportunidad. Nos a haya un cantidad di reaccion pero nos no por acapara manera nos ta bisa tur hende. Correcto. Y Algo nos tin ku menshoná, e parti di parkeo, ku ta hopi importante na tur esnan ku ta bishitá e Open Dag. Desde e momento ku bo ta bin for di e rotonde di Kibaima, dus nos ta yama e rotonde di Drive-In, konosí popularmente pa komunidat, bo ta bin direkshon di web, links, na bo banda links bo ta bai mira un tereno ku ta ku ta kompletamente habrí. I ku tin un kurá, dus bo ta por para bo outo einan, bo ta warm up un tiki bin pa e open dag, i asina ei bo ta para bo outo, bo outo safety, nan ta bai guia bo tambe sigur di esei. I tin un parti mas serka tambe ku bo por, pero nos ta rekomendá tur hende bin trempan, paso nos ta premira ku e reakshon lo ta bai ta druk, mas trempan bo yega, manera e dichi ta bisa. Esun ku yega promé ta bebe awa limpi. Korekto. E awa limpi di web. Mi ker agradesí bosonan pa ta akinan den studio awe. Nuebe ora i mainta ta kuminsá te ku dos or di atardi, dus no ta te atardi lat. Lo bai ta na Balashi 76. Bo por bai kaba riba social media di web. Scan'e i wak e mapa djawoe kau pa bo por programá bo mes kon esaki den ka den otro. Sigur sigur. Nos tin tur informashon riba nos Facebook i Instagram página. Un kos chikitu mi kier a anunsiá tambe, tur hende ku ta yega web ta haya un wire pasobra lo ta kalor, dus e ta den diferente kolor, e ta gratis i. No solamente ta un wire, pero muchanan por hunga frisbee kuné tambe. Dus e lo Alex ta a tuma hopi dos leuk. kama, so e ke menta kalor. Di kon ta bira wami kada bia asina ki? Asina papia di Kids Corner le bira wami mis, di kon? Pero es pa esaki tambe ta konta, tanten tin stock. Ke men yega trempan, tambe pa e e tour di bus, no? Dus pa nos tin diestres bus para kla ku ta bai around the clock nan ta bai, pero Nos no sa ta nos prome biaha, nos no sa cuanto hende ta bin, dus si bo ke evita di para den rij pa wara pa e bus, yega trempan. Yes. Y lo ta, nos ta mas cu shen trahador e dia ey, super excited pa ricibi comunidad di Aruba. Nos kier conta nos storia. Nos kier splica, nos kier kita tur duda di kico ta pasando na web. Dus, yega. Importante ta Alex, vooral bestan cu ta haci pregunta, tin un boton di blackout na web? Yega y asina aki nos ta splica bo. Nos ta splica bo, nos ta splica bo. Ay, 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 ay. Nos ta lag'e. Mi keda curious. Wak si tin un boton. Ora e casá ke sali, e boton ta ora primi di bia, blam! Trepa caba y name. No, bo sa ku na Aruba El ta ari, el ari. Na Aruba ta net robes, mi kisa te hori trep ta Danki mi ama. Danki na bo.